Ginyang dia ya sanjo indah tabado ibu wati malang batu petam baju na urang di batu sangka na tarikan be angke sanang sanak mandanga masuk di kaset dan kampe ayalah di pagi masuk di kasir lana kampe koleka sanang dalam mati ginyang to marapa ko balam nati ko gayo la di dapur lamun nombak pasti gantung kapa ayalah nami de ana ampe angke sadang nan sero batinggakan masuk ke kaset nangkang ampe siam diari badaro abi juola baranak jawinya siku tuanai sanang hati bujang siam diari badaro le abiju indak dirantang le panjang bana tumpak deam di bagu balo salamu anak jawilai batambah rajin bagu balo mae dicancang gak tangga tigo cancang batingke tangannya le tigo tingke kalau dirantang namu panjang dia dipunta anaknya pendek ambil sekadar kapaguno ola barapola monyo hamdio bagu balo masuk itu yo alakan sang ampai tigo anak jawi cuy tulamu dek bagu balo mae rupanya bujang siam di alakan tigo anak jawi lesanang di dalam hati rupanya dagang siam di salamu gubalo jawi masuk itu balun mana ampu pasarami balun mana ampu pasagadang bilang dagang siam di ruponyo hari raba waktu itu barisu hari ke kami kabalai di batu sangka onan bakato inyo siam diyo kabake mandekan duang onde mande dangakan molayo mande barisuk kan iyo hari kami kan balai di batu sangka tolong gubalokan yo kabau dek mande besok pagi tolong gubalokan jawi amboy yo
ambo nak pai mula kini ke pasar ami mandangan nak ke kapasa menjawab mande bagulambe onde nak kanduang hamdina kalau iyo waang ke kapasa nak joapo waang kabalanjo lena bakepeng na o sari minda joapo waang kabalanjo kok ke pasar minang tanyo nak kok talajang beko cindu orang di tengah pasar joapo cindu kang bayi na joapo le cindu le kang ganti nak dan bilang dagang di sinan ndak dirantang panjang bana maalun dagang siam di buliet tak buliam bo kapasa yo mande yo ambo barangke mula kapasa rami ndak dapet donde bakato tidak besuk dan ambo para lupi kapasa le itu le kato bujang siam di dek tangka nak disinan kalau coy itu nak tarapapan ditara mangkok kadibali kalau coy itu nak waang katokan biala mande gubalo besok pagi onde na siam di lasanang yo hati nan di dalam besuk kapasa nonarami dan bilang dagang sama lentu nan lalu bujang siam di hari malam masuk itu lalu sakalo hari lasi yang ayam bakuku leman jago kan menambah kuku buninyo ayam pico buninyo murai lima hati tak kadandam sayang joinyo taban kalai nan sayang joinyo lataban kalai ba itu bana le masuk itu ndak dirantang panjang bana yo hari pagi nangka dietong yo tumpak de inyo le mola kini yo anyola yari badaro le abiju sainggonyo harikan pagi nyo coba berjalan dek siham di menuju pasar batu sangka dai baju buruk sirawa buruk bakepeng sari minda bajalan bujang siam di deka bajalan lesamo sorang katali tak teletai letai nambah kacang mamanje junjuang le katali tak talalai lalai puanggang menjalang gunung kape kapu sawarang di tengah dibajak juo tenggiari kata dayu pinggang nalama nyo ayu letang pulang bayi tengah jalan kain cawunya panjang 9 lapuk tarampai lah di tarali dek lamo yo lambe tengah jalan tibo di pasar mulanya narami oh iyo takajui bujang siam di baraba samo baraba timpu samo timpu wado bakeke la cie
onan mata samona mata nantuo samo nantuo nanggadi manyale cie ledi kama alun le dagang masuk itu sadang di pasar nyonara miawak kanindak kabalangan jo bakep yang banan aduh di puta dalam molie malie duduk di dako lapauna ngasih onan duduk di dako lapau nasi yari badaro abijuong malang tak dapet kadi tulak muju tak dapet kadi rai babaun randang jo kalio di minta paru nak makan nampak yang sarimi ndak ibu hati ndak tabado membaun randang jo kalio la bagian jo apo ramas kadi bali jo apo o nasi kadi bali bakep yang na oh sarimi ndak dadam manuang juo bakato ketik dalam hati aku cuiko mulaka sudah nama utang mengaku waktu itu katonyo semua seorang hanya cubo bajalan balik bajalan di pasar batu sangka kok dan bilang bujang Hamdi menjadi tengok ke kanan lena menjadi tengok ke kiri batamu pareman barampe orang kalau dan bilang pareman barampe kanamunyo seorang kan pulang dari Jawa seorang kan pulang dari Palembang dan seorang dari kota Medan bakato pareman sanyoy samoynyo apole kato maso itu kalau rancak awak marantau rancak marangan tahun demae wancak marantau badan awak cuitu bana demula kini rancak karantau kan kini kamalaya anak menjawab pulonyo nan seorang orang cak marantau ke Batawi kalau Batawi rantau nang kadiadang ruponyo sama itu sadang banyak kepiang di sinan cuitu ketonyo kini kok lain pandai semua pandai ila sanang warna di dalam hati hari badaro ya biru dan bilang cando oh siam di
duang nasi batamu nasi sapi yang tonggok cando sambalang ngado bajelo cando wok kacang pucuk paranci lado pulo mae o malie sambanan talata takana randang do kalion de nak minta peri makan itu panganaham di sudah itu barulah mande kaditurik disuruh mande ko pulang nak hamdi mago balokan jawina Patang sudah gubalo langsung babalik pulang kini dimasukkan jawi masuk kandang dia gie jawi baraso coy itu imat siam digiko Nandi bilang dagang siam di ruponyo dan kini nyola ituan Sando amdi mangecek ka bapak mande o bapak sarato mande izinkan ambo marantau izinkan ambo berjalan ibarat babani di sumayan nalia-lia ke dalam sawah kok lai menjadi buah kok lai o ka manca di padi pemulangan balik nanda olu pemulangan balik nanda olu ba itu bana dan mola masuk itu tindak kaki orang tampanang kali bilang candon izinkan yo awak pika padang itu lekato bujang siam di oh menjawab bapak jo mande nak kanduang amdio nak ekarantau pulo kang adang abak nak rila mampala pedo amdi abak nak rila malape waang duna nak kanduang dengakan bana jale-jale dari kete waang jo apa lena kini lagadang badan waang nak kapai marantau kancu bolena ayo amdi de abak jo mande sekete nantakana nyona pokok payang karantau urang le amdi kok nyampang singke umur ya yo bedo kalau tak nampak dia dagang tajelo orang bilari pokok jolapi nak waang orang kapani yo amdi di mande indak kata jalang mande mularatna ona erupo iko
dirantang le panjang bana le tumpak de inyo mula siam diko onde mande sarato bapak buli tak buli ambo pai ambo cubo pai marantau dijajah mangkok kadiki seisu indak kaladang lain oh diajah badan marasai isu indah tagamang lain isu indah le kata gamang lain sinandem bilang bapak kandung jo apo ang yuang ke kapadang bakepiang sariminda jo itu katonyo masu itu ndak dirantang panjang bangan kalau karya tiang nak nama rantau ke kota Padang jualah Jawi siku nak pulangkan Jawi nang gadang kanang punyo barapo Jawi nyo haragoi jo itu ang nak karantau cuma seketek dikatakan nak orang jual dari pulang ke pasar jual patang-patang yo mulaki dari tapi yo bengedo obat tenggang seorang lady kaki mengecek nak paliaro lidah inge nak sebalung kanai kulimek sebalung Nabi balik dahulu mangkok kadibala kayu lapusa dipijak Nabi sewado di dalamnya nak imat anak rampalangai anak pawali baru tibo imat imat tubuh nampi ngai jagolah diri kasensaro sanang maalun cando siam di maso itu kepiang dape inyo bajalan inyo dan nanyo lai kanyo tuju daerah kota Padang yo tinggalkan daerah Batu Sangka yo bedo watengkan seorang di Malowati letak kasusah kadang bilang dagang di sini nari badaro abiyo kadietong sama so itu nan basalam je bapak mande pulau talam pulau tarika ketiga pulau bentuk taji jawe salam bapak je mande nang katingga ambo marantau ke Padang oh anyolai di dalam naik businyo maso itu menuju daerah kota Padang oh lamo kaninyo maso itu ada bilang orang di Padang karena monyo Tuhan dijajah mangkok dikisah isu indak kaladang lain diajah badan marah seisu indak tagamang lain nambah
itu bana nyolai dan bilang dagang di sinan lakan salamu waman kabadaring sin pawilo kabuku salamu dan badan bacaring sin pawilo o kabatamu na tiba di padang masuk itu nak tentu arah tujuan cuma si Hamdi dibilang nyo indak ilang pangana nyo minta karajo di lapawana ngasih kalau di lapau nasi bakarajo biasa sekolah di parabek nak tari juo peka guguk dia lah kepeng tak dapet nak paralu badan kok legapu di satu dan bilang cendonyo bujang si Hamdi ruponyo di kota Padang maalun di kota Pangadang karajo awak lepas sajo kana lapam sajo karajonyo di lapau nasi kadang menggiliang-giliang lado kadang menumbuk-numbuk tapuang tagak di kotak balumbu dia dek karano awak orang baru di orang baru cuy itu bana le masu itu windak tabado le mamang badan oh tapi bapandai di lapau nasi maalun bujang si Hamdi karajo di lapau nasi sedangkan bapak lah di kampung mandi yang kene oh masu itu candole mola kini buyang si Hamdi sadang di padang masuk itu oh kita babalik ke Safrina karajo di laponasi dalam daerah Batu Sangka kalau dia bilang
nan Saprina kalau taraga jo Hamdi anak kandung nyoba jalan-jalan arah sungai Tarap nyo cali rumah Datuk Mansur anak dipandang dari jauh padonan hari nan sari itu si Hamdi tak ado oh dipandangi anak tak ado oh mulakini yang tadi mano Hamdi anak ibu Lena oh na yo lai batanyo bake urang-urang bakato maso itu kalau si Hamdi mula anak Datuk Mansur nyo marantau kato urang tapi antala mano rantau nanyo adang indak na jale doma kato urang kadang bilang dagang di sinan tumpak de inyo nan Saprina ibu hati nan tak tabado anak lailang lekato la urang na hari dan bilang bujang si Hamdi sadang di padang masoi itu onan karajo di laponasi oh dek pandai nyo bergaul dek pandai nyo si Hamdi ko dapet bakawan jurang kota Padang mai yo dapet bakawan jo anak urang Padang Abdul Munaf namonyo kini urang Padang yo asli bana oh dapet kan jo inyo leka bakawan bakato kawan Abdul Munaf oh jai kini coy ko dek jai di tengah kini dan bilang anyo layu dengakan bana yo jale-jale oh laiko Hamdi basikola laiko Hamdi basikola kawane oh nama jawab bujang si Hamdi ya po katonyo le maso itu ambona ninda basikola bapak banse mande mularat sikola polo nangka ado sadang untuk makan sajo letak cukui joa lo ambo basikola kawane nyoba pulang ke rumahnya ini mari jalan-jalan ke rumah boco itu katonyo kini mandangale kato rupo itu konanlah sanang di dalam hati nyoba ke rumah Abdul Munaf satu tibo inyo di sinan bakato ka bapak mande onde mande saratu
Yo anak lah urang batu sangka biakan inyo urang sinan badan saraso bae badu sang anak ona ninyo kaniyo urang banse tapi kini cuiko di bapak mande sarahkan kami basikola sarahkan yo kami basikola nak pandai molalal yo nambata nak tahu aram jo indaknyo nak tahu kami baraja oh mandanga kato rupo itu senang hati bapak jo mande le anak bana nambah kandak nak sikola ado harapan jadi urang elo ado harapan jadi anak baik-baik yo ado harapan jadi urang elo sehinggonyo disarahkan basikola masuk sikola dan kota Padang baitu bana dan mola kini kalau dem bilang cendonyo mola kini ujang siam dipandai bakawan di sikola nantu orang hormati semoga kadang lawan bayu ketek-ketek nyokasi orang batambah tahu nari batambah ya biu indah dirantang le panjang bana tumpak de inyo le masuk itu kadem bilang dagang di sinan sanang hati aduh di soal sikola tak dihitung bacancang tengah tiga cancang batingkek tengah tiga tingkek kalau dirantang namu panjang biar dipunta nak nyopeng ngende abi hari baganti hari tamat sikola dasarnya lai sambung ai es masuk itu soal sikola tak dibilang taman AIS sambung kamilo kini di milo basikola tuan sikola utak batambah namuju tamat sikola dari milo ijazah sudah diterima tando tamat iyola dapet baitu bana le masuk itu oh iyole kalau nyonamu bakarajo karajo di kantor residen kota Padang masuk karajo di kantor residen mula kota Padang lah barasil canda orang bujang lah sanang raso dalam hati baure rasonyo kiro-kiro nambah antimun dape ambun
Nambak padi mula ketik di siang, nambak pinang jangkau-jangkauan. Baraka sanang dalam hati, awak kenala bakar ajo residen katorang da olu kantu Pak Gubernur katorang kini. Nanden bilang bujang siam di mola kini satu le dapet bakar ajo biari baganti bulan nabi gaji ditarimo. Oinyo pulang Pak Kabatu sangka jurusan yo jalan Sungai Tarap ba itu bana mola kini. Naik oto dari kota Padang oto menuju Batu Sangka yo bedo betenggang seorang di Maloati tak susah di Maloyo ati letak kasusah hari badaro lea biju windak dirantang yo panjang bana dek lamoto malarikan kain cawu panjang 9 lapuk tarampai di tarali dek lamo lambek di jalan masuk di Batu Lesangka kini satu masuk di Batu Sangka baraka senang dalam hati langsung nyolek ke rumah Bapak Kajo Mande yo jalan jurusan Sungai Tarap. Ko indak kalamu antaronyo latibo di rumah Mande latibo inyo di sinan napo tandonyo rumah Mande usino rupo paganyon tenggira sole rampu gari nasamuran dajonan sanjay lenan si sanjay namuran solo pandai bana maju letang tagajay nasi disugo raso tadiri rana nilang batamu je Bapak Mandeyo je Datuk Mansur kanamonyo Sarato Mande Rang Suleka basalam Bapak Jo Mande onde nak kan duang siam dio na layang jajak juona Batu Sangka mana kecek Mande wang tak kawa balik dolena mandanga katur itu nanambu ala bakarajo di kantor residen kota Padang ambokan lai basikola dek kawan sajo nama nolong menuju tercapai tanah tapi ko indah mati badan indak sansai badan awak mujuale kawan nama nolong ba itu bana le masu itu ruponyo la sanang di dalam hati anak lawa balik dari rantau ruponyo dapet kabar orang di nagari baso siam di pulang dari rantau nyokanala gadang pulo tadanga pulo de Saprina nyoturi anak bagulambe iyo karuma Datuk Mansur bajalani nama suitu dak dirantang panjang bana dan bilang dagang di sinan urang batambah rami juo awak ingin nak mali anak olah barapo kadang siam dia nak ingin bana mande batamu yo nak dari ketek mana pisah jo hamdi na kok kini lagadang badan waang lai kok mande bulie batamu na lai kok mande bulie basuona ona awak malie juo malang tak dapet kaditulak muju tak dapet yo kadirai enta malang enta nyo muju tola tibo dari payo kumbu
Nande bilang dagang di sinan oto katapi nyo katapi oto katanga nyo katanga malang katibo dek sapina nyo giliang ina de oto ota paki urang nambanya ado pelanggaran di laman rumah ranggai awak cuitu banama suitu langsung si Hamdi turun tangan ba itu bana mulakini ode awak biasa orang tolong tentu siam diturun tangan nyo cari oto masuk itu kadibao ke rumah sakit lah bagian Odem bilang cendonyo kini satu tibo di rumah sakit sinan bakato mula kini mandeko apole kato nan Sabrina orang muda dan akan mola danga dirang muda bokatokan larang muda ya dona bana bokatokan suruh keluar orang banyak ko bulikan kato bokatokan tesiruk darah siam di tesiruk darah di dado disuruh keluar orang banyak tinggal siam di jomandeko oh bakato ina manyolai onde nak kanduang Hamdi yona ambo bukan bangku mudolai yona onde Hamdi oh sayang jo ibu lena iko namande lena oh malang waang yo Hamdi na waang kaniyo wana ibu na dangakan bana dikatokan lena cubo tanyokan mula di mande suleka na tanyokan kamande waang lena di mano waang dapet di mande tu na tu lekato mula kini ado sejarah bo tinggalkan waang bo baduang jo kain panjang na untuk pembaduang kain panjang ambo tuli jo banang kuning bo jaikan ke kain panjang tasure na oh si Hamdi bonjolena ona tasure na si Hamdi bonjo waangkan anak bonjo asli nak mandanga kato rupo itu ibu hati cendonyo bujang si Hamdi ko iyo laiko mandekan duang lasan sainde dirantau urang lamandei nyodem bilang cendo siam di nyokaja mande ke rumah yo hari badaro abi juo sehingga tibo di rumah osinan bakato bujang siam di onde mande dan akan mola cubo mande tarangkan baki ambo anak siapo bana badan ambo di mano ambo dapet di mande yo mande oh di mano ambo dapet di mande cubo tarangkan baki ambo nde sinan takajui mande suleka di mano waang dapet kabalena ona oh di mano waang dapet barita nak kini cuy ko la di mande ko iyo indak mande ambo oh kini cuy ko dinde kanduang nam pelanggaran siang tadi yo itulah mande kontan ambo itu katonyo masuk itu yo itulah mande kontan ambo itu le kato de mola nyola indak dirantang le panjang bana kini mande ambo sadang di rumah sakit ba itu bana mola kini indak dirantang panjang bana lepai mande suleka sarato le nyo si Hamdi ko menuju ke rumah sakit diambil cando oh kain panjang lena oh di bawah cendok kain panjang nambah merek bujang si Hamdi tarui ke
rumah sakit batu sangka. Oh satu tibonyo di sinan dicalik mande batambah parah. Oh mande mula kironyo iyo basuon kecek mande. Co itu katonyo kini di mano mande dari dulu mangadia biambo jadi jauh yo mande yo mande. Odanga sejarah nak dikatakan na oh awak kena sadari bonjo mana yo hamdi sayang ibu lena ona oh kawin jo anak padang panjang Julius namu oh Pak waang mana waang di dalam kandungan 3 bulan nak bapak babini baru na oh sampai kandungan 8 bulan mandenya usia dari toko lena di pondok di ladang waang na oh mandela yekan mana oh di pondok di ladang waang balayekan Hamdina oh mangkok kena waang dia gina mo bujang siam dia do mana kato-kato hati derita ibu lena oh kapanjangan mana yo Hamdina oh sampai waang ditinggalkan di rumah Datuk Mansur dan Datuk Karajo dulu di Padang Panjang nak sampai nyoba oh waang kemari laila jadi waang gadang lena mandanga kato rupu itu marao amdi kamande nyonde mande ko iyo iko mande ambo bari maaf ambo di mande dari kete onde oh pisah jo mande lagadang iko contohnya yo mande mande labat tambah senseyo nak kanduang hamdi yona gak mandako lawaang bake mandena oh indak mungkin kailok lain na imanangi bujang siam di jangan itu nan ibu sabu ibu jangan itu nan ibu baco mana nanina mangecek juola talambe yo amdi oh mande batamu lena galain raso perasaan mana oh mungkin indak kaelok lai amdi kok nyampang ibu mati dulu nak kok sampai hajalulai bulan kok cuma seketek pinta ibu lena antakan mai kawonjo lena antakan mai onan kakak nampuang mana onna antakan ibu nak pika kampung leyo amdi lena dangakan bana di waang yo nak jale-jale kalau tibo nak waang di bonjom oh tanyokan namano nanini waang mulaki nina namano bapak oh gae waang na oh na banamo gae Abdul Rasid duo jo mande siang isi iya tanyokan di sinan oh
mandako lawaang bake mande di akhir ayat mande batamuna o menyambu amdi kamande malako kamande kandung onde ibu sampai hati ibu jawa jangan disabui ruko itu ya ibu sadang memangku anak kandung mulakini sawagadang di lubu ubay padi sarato juga manyo ajalulah bilangan sampai inakan mati jawajanyo dan bilang dagang di sinan diantakan mai pika bonjo indak tabado mamang hati bagolek-golek tengah rumah maalun bujang siamdi dari ketek spisa jo ibu kini lagadang mulaki ini kabaala nasib opanangguangan dari ulu nedi kota di tapian sainggo iko siam di dolu dusana panik nanti yo lepasan dian bacarai kasih bacarai sayang hari pagi bacarai panjang gaba-gaba di laman tansi di laman rumah si Malin Sultan kok lebasa mana nanti kasudah nyoleh badan kok lebasa mana nanti kandung batamu juo ruponya badan bacarai kasih bacarai sayang siang jo malam tak bayang-bayang kalau ada jarum nan patah sadilah tak di dalam peti ko ada di katonan salanan kandung sadibau ke dalam mati anyi bamban anan di ulu kandung lalu takota ala di tapian sainggo iko curi to dolu samosanang leparatian bacarai kasih bacarai sayang ayo bacarai tak bayang-bayang bacarai kasih bacarai dolu kalau leuntuang badan batamu